Ассаламу Ӏалайкум. Ӏийса. Маш дуача. Ва Ӏалайкум салам. Амин, амин, Осман даш. Амин, Осман даш. Шо подожди, подожди. Ици хьули Ӏийса. Я Аллах, да вахьте. Устагъам не то, что дик тодан. Хо дик, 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 дик. Как ты? Дер, дер, давай, дик дур. Дик къахьийга, отсюда. Даьлах кхераш хилча барт хул наьха. Даьлах кхераш хилар деррига. ТӀаккха гӀалгӀай къаман гаьна Ӏамал бача цхьаькха а дар аз. Деша ховш болча хӀара веза дукха деша езар из. Деша ца ховчар, вахар хьалмал ваьлча Къуръан, Ӏомаде Къуръан деша дезар. Цул езагӀа йола тӀехье яц. Цу готтача лаьттача Ӏарш даьккхача вай каша сийрда даьккхача чу уздар да. Из Даьла сийдола Къуръан да. Из вайна эггара чӀоагӀа шафаӀат дергдар Къуръан да, из деша а дар аз кхы хӀама яхац. Дала ший ираз дола беркате моттиг лелайой тхона. Дала укх цӀен мел волча саг молаш-маьрша волаш, юха вӀашагӀкхетийта хилда вай укх хана. Дикача даь-наьна йоӀ я. Дика-дика ма лада, барт хилар укх кегийча наха зулам ца дар, зулам дар. Ай, со цӀавера, хьо ца бахьан чӀоагӀа гумен да ца обязательно. Аг бац ца вац. Хаза новкъостий хьадоагӀа, новкъостий хьадаьхкари, цхьан дӀачугӀоргда тхо Дала аьннадар. Дала ший хӀара массане цхьа барт болаш хила варгда. Вай къаман доккха къам дац вай, да сар. ЗӀамига къам да вай. ЗӀамига волаш, воккха волаш вай Дала дӀачакхдолий. Даьла возал, деррига хургда. Ший дас-нанас фу йоах хьажа веза дезал, эггара чӀоагӀа хьажа веза. Ший дас-нанас фу йоах хьажа веза дезал. Вот тӀаккха ховргда шоай дезал хьахиларе тӀаккха ховргда царна. Да-нана мишта хила дезий? Я АллахӀ, ховргда хӀанз. Дийнахьа дисина ший салаӀа дийша ца ховш, со мо йина саг я. АлхьамдулиллахӀ.